emergencia. Alerta de emergencia. Alerta de emergencia. Esta es una alerta de emergencia para los ciudadanos de la República de El Salvador dada por el gobierno salvadoreño. Alerta de emergencia. Alerta de emergencia. Alerta de emergencia. Esta es una alerta de emergencia para los ciudadanos de la República de El Salvador dada por el gobierno salvadoreño. 방송입니다. 현재 강한 태풍의 영향으로 남부 지역에 집중호우와 강풍이 발생하고 있습니다. 일부 지역에서는 도로 침수와 정전 피해가 보고되고 있으니 주민 여러분께서는 안전한 장소로 대피하시기 바랍니다. 해안가와 하천 주변 접근을 삼가시고 지방자치단체와 재난당국의 안내에 따라주시기 바랍니다. 이상 KBS 긴급 재난방송이었습니다.
강풍이 발생하고 있습니다. 일부 지역에서는 도로 침수와 정전 피해가 보고되고 있으니 주민 여러분께서는 안전한 장소로 대피하시기 바랍니다. 해안가와 하천 주변 조건을 삼가시고 지방자치단체와 재난당국의 안내에 따라주시기 바랍니다. 이상 KBS 긴급재난방송이었습니다. Hey.